Okay. No? Oh, dagdag. Akin to. Dagdagin na. Red pair naman ang 400 yun. Red pair naman ang 400. Sarap. Cut. Oh, 300. 150. Okay. 4. Ako po. Mag-iisa na lang. Ba? Gusto plus yata to ba? Gusto plus yata to. Isa na lang. Isa na lang. Titiman lahat to ah. Ba? Tabla naman black pair. Red pair ang 400, no? Red pair ang 400, di ba? Tissue tips. Baka manalo pang dos ko na to sa red pair. Oh, 5 akin. Kaluto naman ba? Kaluto naman. Doon pa talaga nagpunta. Baka magbago. Wala naman curve. Eh, sayang. Oh, saan na panalo? Kasi bata ko dito. Full. Straight. Punch out. Completos. Ay, talo to. Talo! Uy. Talo din to. King. Oh, King red pair, no? full straight eh, oh. Full straight. Under pa ako nito. Napusoy pa ako. Pusoy ka. Pusoy pa ako nitong hangin. Talo to, ha? Pusoy ka. May jack queen ako. Ay, saan ba to? Talo din to. Black pair. Red pair akin. Sa akin na red pair. Black Akin pair. red pair. Wala. Tabla na lang black pair. Tabla, black pair. Tabla, Ano black yan? pair. 3. 3. Hmm. Oh, size pa. 3 pa. Ay, pusoy nga pala ako, no? Oh, Pambayad. yan. Pambayad lang.